Oui, prince, je l'enjure, je brûle pour que je l'aime. Non, prince, tel que dans tous les enfers, voilà, j'adorateur de mille objets divers, qui va du dieu des morts, des honneurs et la couche, mes fidèles, mes fleurs, et même ce charou, charmant, jeune, traînant tous les cœurs après toi. Quel point défend nos dieux, ou tel que je vous vois, il avait votre corps, vos yeux, votre langage, cette noble figure colorait son visage, lorsque de notre traite il traversa les flots, diffusait des vœux, des vies de nôtre. Mais que faisiez-vous alors? Pourquoi sans hypolyser ou de la Grèce assembla-t-il l'élite? Pourquoi trop jeune encore ne puis-vous alors entrer dans le vaisseau qui mit sur nos bords? Par vous aurait péri le monstre de la Crète, malgré tous les détours de sa vaste retraite, pour en développer l'embarras incertain. Ma sœur, dit-il fatal, eût armé votre main. Mais non, dans ce destin, je l'aurais devancé. L'amour m'en eut d'abord inspiré la pensée. Poussez-moi, prince, poussez-moi, dont l'utile secours vous dit du ladrin, enseignez les détours. Que de soin m'écouter cette tête charmante. Ainsi, il ne soit assez rassuré votre amante. Un compagne du péril qu'il vous fallait chercher, moi-même devant vous, j'aurais voulu marcher. Et Phèdre, labyrinthe, avec vous descendu, se ferait avec vous retrouver.